salade des nuages. Tantôt plats et stagnants comme des étangs morts, on les voit s'étaler en flocons immobiles, ou ramper dans l'azur ainsi que des remords. Tantôt comme un troupeau fuyard de bêtes viles, ils courent sur les bois, les ravins et les villes. Et l'arbre extasié tout près de ce soupir, et les toits exhalant leur vaporeux soupir, qui les rejoint dans une ascension ravie, regarde tour à tour voyager et croupir les nuages qui sont l'emblème de la vie. Plafond cher aux corbeaux diseurs de mauvais sort, ils blessent l'œil de l'homme et des oiseaux serviles. Mais les aigles autant prennent de longs essors vers eux, les maelstrom, les écueils et les îles, d'océans suspendus dans les hauteurs tranquilles. Après que la rafale a cessé de glapir, ils reviennent, ayant pour berger le zéphyr, qui les laisse rôder comme ils en ont envie. Et l'aube ou le couchant se met à récrépir les nuages qui sont l'emblème de la vie. Avec leur gris, leur bleu, leur vermillon, leur or, ils figurent des sphinx, des monceaux de fossiles, des navires perdus, de magiques décors et de grands moutons noirs et blancs, fiers et dociles, qui vaguent en brotant par des chemins faciles. Gros des orages sourds qui viennent s'y tapir, ils marchent lentement ou bien vont s'accroupir sur quelques montagnes âpres et qu'on n'a pas gravies. Mais tout à coup le vent passe et fait déguerpir les nuages qui sont l'emblème de la vie. Ô mort, divinité de l'éternel dormir, tu sais bien, toi par qui mon cœur s'use à gémir, et dont l'appel sans cesse au tombeau me convie, que je n'ai jamais pu contempler sans frémir les nuages qui sont l'emblème de la vie.